No tervist, siin Remi ja mõtlesin, et alustan seeriat mänguga Portal 2, mis on siis palve poolt loodud üks mõnus mõtlemismäng. Ja noh, põhimõtteliselt noh, Portal, mis see ikka ütleb, sa pead tegema portaleid Portal bussiga igal pool seinte peale ja mõistatuse tegemiselt. Ja lõpuks välja pääsema siit hullumajast. See algus on selline mõtet, lihtsalt pean nagu asju vaatama ja õppima kõrsel. Jätke mööda, vaat siin on see pilt väikelt ilus, selline päevapilt. Ja siis varsti asi muutub. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this. Kui sellised lag dropid sisse tulevad, siis ma tõesti vabandan, sest ma ei tea, DX story jamab väga. Now, please return to your bed. Sest vahest lihtsalt on küll nagu lokitud 60 peale, et on 60. Esimene hetk lihtsalt mõtleb, et lahkud siis vaja 15 peale. Vaadak nüüd seda pilti. Nüüd on kuu väljas. Oh, lähme tõmme ukse lahti. Vaata, kohe võib läheks paik. Ah, ei tulnudki. Okei, perse. Vaata, igaks juhuks. Võtame heli veel natukene vähemaks. Nii. Ja paame selle headphones. Salastus väga. Nii. Mida sa tahad? VR experience in technical difficulties aperture laboratory. Ja vaata nüüd. Oi, lihtsalt see on läbi teleka hüppata. Väga fail. Aja, ma ei tea, kas ma juba ütlesin, et vaata nüüd seal pilt. Et vaadake nüüd seal pilt, et see on juba selline kuune. Selline õhine juba. Kohe tõb selle mängu üks seepilisemaid kohti. Oh, ma näen su vedrusi. Natkund juba. Ei saa. Ma ei pannud tähele. Speak. Ja siis nüüd hakkab see portal kohe eepiline muusika, mis igal pool on. See on lihtsalt ülilähe. Ja vaadake lihtsalt seda destructionit, mis siin on. Täiega ihlus on see. Lihtsalt katus progune, põrand läheb seinade. Vaadake seda. Võtab sõnatuks lausa. Seintes praod sees. Teleks ka enam ei tööta. Oi. Nii. Whitley. Istub seal. Teda ei ole seal sees. Mystery Sold. Ta ei ole seal sees. Teda ei ole siin sees. Ajah, vaata, nii kui nii selles kõrval selles on teine tüüp sees. See oleks väga fail. Ja lihtsalt mõtlesin, et ah, poh, lükkame, tapame ära. Okei, mitte üks, vaid 5-6 tükki vähemalt. Nii. Ja siit hakkab, peale seda hakkabki see portalit tegema minu pitte. Ja vaadake nüüd lihtsalt. Oeh, lennes omastu seine. Vaadake seda lagunemist räme lihtsalt. See Wheatley teeb ikka vahest selliseid päriseid näljaga. Et see on selline koomiline mõtlemismäng ja lõpus see mäng teeb ikka mõnusat mõtlemist saada.
see võtab sõnatuks see mäng. See on räme. Nii, saame välja lõpuks. Ja. Raadio. Ei saa visata seda sinne läks kaheks. Kuradi korvpallur ma olen, kui see lenda sinna üle. Noh. Vaata, kohe näha karakter ka, siis ma olen mingi naine, kelle on mingi jalad sellised väga kahtlased. Ja siis mul on sõber paperi hoidja. Tulen kohe tagasi sõrde. Nii. Vaadake nüüd, mis mu sõbra kõhtub. Lihtsalt tükendub. Lihtsalt, oi, kukub alla. Nii, siis nüüd tuleb järgmine level. Või selline mõtlemismaailmake. Vabandust. Nii. Nüüd on esimene selline korralik mõtlemis. See. Nii, mida me siin tegema peame? Siin on portal. Eis, nii, sinna. Saad selle kuubi kätte. Võtame sinu. Ja kus see pool on kuuma? Okei. Nii. Lihtsalt jookseme. Sulps tehtud. Ja nüüd siia lõppu. Teeme selle lähte. Ja voila tehtud. Järgmine level. Et ma tahtsin enne mõelda, et kui need sellised lühikesed ja kerged, need mõtlemis need on, et siis ma teen neid mitu tükki nagu. Aga kui on sellised väga rasked, kus nagu jääl juhul on 15 minutiga ühe tehtud, siis ma jätangi ainult ühe, sest ma ei hakka tegema mingi 40 minutilist videot, kus ma teen kahte seda maailmat. Animal King Takeover. Lebra nahaga selline fucking sentri. Level 2 out of 19. Julm. Ei, pff, käib erse. Oi. Ma alles nüüd nägin, et seal pole seda portal gun tegelikult. Siis tegelikult on see siin. Nüüd mul on lõpuks kõike portal gun. Ja siis lihtsalt siia. Teine gun on seal. Ja lihtsalt, ups. Ja vaadake. Ma olen siin ja siis siin. Väga mindfuck mäng tegelikult. Ja siis lihtsalt lähme siit üles. Lihtsalt ma saan panna sinna. Ja siis tulla sealt tagant välja, kus ma sisse tulin. Lihtsalt siit haaks palju võimalise. Siis see on lihtsalt, okei, siit enam ei saa. Okei, see on küll. See on lihtsalt kõik uuesti läbi kõndidene. Julm. Nii. Paneme siia. Ups, teisel pool. Ja ups, juba siin. Nii kerge lihtsalt. Anna alguses. Oi. Lõpp, nagu raskemad on sellised, kus ta juba selliseid, kuidas nüüd öelda, sellised keelid pritsivad nagu põranda peale ja siis sa pead need keelid lükkama nagu kindlates kohtades, et edasi saada, et on mingi kahte sorti keele vist, ei, kolme sorti, üks keel on üks keel on selline, et nagu teeb sind rämedalt kiireks, kui sa selle peal oled. Teine keel
on selline, mis peab rämedalt kõrgele põrkama sind. Ja kolmas keel on see, millega saab nagu neid portaleid ja neid asju teha. Nii, see on neljas. Nii, mis me siin tegema peame, on see, et las ma mõtlen nüüd. See. Ja kui... Ai, pagan. Nii. See üles. Sõstame nii. Nii. Oi. Hiir korral aegas. Sina sinna. Ja siis see kukub siia ja siis... Oi, mõlemad siin. Ja see on siis level tehtud. Tõeb nii, et siia peale tõsta. Nii. Vaata nüüd. Ups. Siin on korra kõrva. Nii. Ja nüüd edasi. No okei, okay, seal ma käisin ennem, seal ei ole mitte midagi. Nii. Siin on... Remember your equation training. Ah, see jooksmine või? Mul kus arvist, see on hüppamine. Nii. Ma arvan, et ma teen mõned seal need veel ja siis lõpetan esimese osa ära. Nii, okei. Okay. Ehk siis ma pean kõik seal maha panema. See lihtsalt, ups, maailm käes. As ma nüüd mõtlen natuke, mis siin on. Okei, okay. Sinna sinna. Ja see on see nupp. Nii, nüüd kukub. Ups. Tõp, tõrõp. Nii, paneme selle sinna, nii. Ja siis tõb teha. Nii. Siis käpid joosta. Ja see kinni püüda. Siis ongi järgmine level tehtud. Nii. Ups. Teeme kaks tükki veel. Ja siis lõpetan esimese laser. Aperture Laboratories. Siin osad mõisatused sellise kiiruse peale ka, kus ta teeb nagu oh, kiiresti, mis siin on. Lehvitan sulle ka. Nii. Ja varsti tuleb see, et sul on kaks portalit, et sa saad selle oranži ka endale, et sul on ainult sinine. Nii. Et... ma saan nii teha. Ma ei saa ka kurat. Pean ikka nii tegema. Siis... Pame siia alla. Lihtsalt. Lähme siia. Siis pame selle. Kurat. Pame jälle selle siia. Võtame sõbra. Ja hüppame. Pame selle siia maa. Jälle veel läbi. Oh, su vana raisk. Niimoodi... Kus see ranch see värk on? Ah, okei. Okay. Võime selle sinna. Ja nüüd tõb. Hüppasime siia. Nii, ja kui ma selle panema pean, on sinna. Lihtsalt hüppame siia alla. Ups. Väike fail. Elab üle. Nii. Aa, nüüd ma pean uuesti sellesse hüppesse minema. Ups. See oli napikas. Nii. Ja nüüd teeme viimase leveli. Ups. Nii. Ootame. Aperture Laboratories. Aperture Laboratories.
sellel mängul on co-op ka. Seega võibolla ma teen mõned need kellegi koos.